Asa marmula ma inna gabe marmula horas. Jadi sudena i amang pargonsi nami, pasahat hami tu hamuna gondang mula-mula. Nunga dibaen ho amang pargonsi gondang mula-mula. Asa baenonmu ma muse gondang somba. Asa disomba hami angka raja na luat na lolo. Suang songon i tu Amanta Debata. Mauliate ma amang pargonsi. Gabe ma, gabe. Jadi dison nunga tutu disomba hami Amanta Debata suang songon i nang angka raja na liat na lolo. Jadi on pe amang pargonsi nami, asa mangaliat gabe ma tutu, mangaliat horas di hami angka na marhula-hula boru dohot na marbere. Ala baen ma gondang na hombar tusi. Gabe ma, gabe. Jadi amang pargonsi, ma tutu dibaen hamu gondang liat. Asa liat ma tutu parhorasan, liat do panggabean. Jadi i do di hamu amangboru, lae, pinasahat ma tu hamuna. Gabe ma jala horas di hamu raja ni hulahula nami. Boha di hita saluhutna boru bere, sisada pandohan ma hita. Mauliate ma tutu di Tuhanta, mauliate ma nang di parpunguanta apala di tingki on. Di bona taon ni parna na taulahon apala di sadari on. Saonari pe amang raja, nunga marliat hita nangkin di pogu ni alaman, pogu ni alaman na martua on. Molo pe tung ro hami, angka ianakkonmu, beremuna, naeng ro manombanomba hamu raja ni hulahula, suang songon i nang inang soripada. So tung diadiadia rohamuna angka amang raja, inang soripada. Molo pe tung holan somba nami na ro tu hamu, ndang adong huboan hami manang na gabe sipalas rohamuna. Sai martangiang hamuna tutu tu joloan ni ari on. Anggiat di hami angka borumuna, tubu ma parsaulian, tubu parhorasan panggabean, lumobi ma nang angka silas ni roha i tutu sahat tu hami ganup sada-sada. Di siala ni i amang, naeng ro ma hami asa rade ma hamu, di na laho mamasumasu hami saluhutna gellengmuna. Ba boti ma parmusik nami. Gabe. Nuaeng. Naeng ro ma hami tutu maniupniup hulahula nami on. Di siala ni i asa baen damang ma jo gondang siuksiuk i. Gabe ma, gabe. parmusik nami. Suang songon i ma nang di hamu hulahula nami, inang soripada. Nunga ro hami nangkin maniuk-niuk hamuna saluhutna. Tung songon i pe na boi tupa dibaen hami pargellengonmu, so tung jadi ro hamuna. Ndang na mangulahon tois hami angka raja inang soripada. Tung i dope partingkian haroa. Ndang boi atung palbalga las ni rohamuna baenon ni hami borumuna. Di siala ni i asa martangiang hamuna tutu tu Amanta Debata tu joloan ni ari on asa di hami saluhutna pamoruonmuna, tu gabena tu horasna, tu bisukna tumpahon ni Amanta Debata marhite tangiang ni hamuna amang raja inang soripada. Jadi sonari pe tung songon i pe na boi hupasahat hami tu hamu, sai tangiangmuna i ma na manggomgom hami, ba hupasahat hami ma tu hamuna. Boti ma. Jadi mauliate ma amangboru, nunga tutu ro hamu songon maniuk hami mardongan aek sitiotio. Sai dapotmu ma tutu na niluluanmu, jumpa na nijalahanmuna. Amangboru, sai panjang ma umurmuna. Nunga tutu sombu uas nami sipaulak loja. Sai tio ma tutu aek tahuonmuna. Hami pe mandok mauliate songon halto ni robean ninna. Nunga horas hamu mangalean, suang songon i nang hami na manjalo. Jadi amang pargonsi, naeng ro ma hami marsabei-sabei amangboru nami dison, jala baenonmu ma gondang angar-angar dairi.